Maviete. Yandigani maviete. Kanili hapa Gwangwangwang. kuti gwangwe. Kabadam. Kuzango tani? Kuzango tulukira to matevye. Maviete. It's been a long time to tinamenya chopping. Leta bwana timenye chopping. Bwana timenye chopping maviete yanu ija mwa nyinji. Ndifeyo tumukudziwa kale zijabaja yako ichi. Maviete. Monga nakuzirani kuti kunoko timakandi teachings ya mphamvu. Ndiye mafuna kumatenga serious. Teachings yomwe bwana yapa leloli. Ndiyofuna kuti ino muyilingalire bwino ndikamaliza live hii. Ndifuna kuti mulingalire bwino. Mulingalire bwino zomwe ndifuna ndikuwuzeni apapa. Maviete. Pa dziko lapansi panopa palibe chinthu chabwino chomwe chimabwera mophweka. Palibe chinthu inonso mungandiuze chinthu chipolo ndi chinthu chimozi chomwe chili chabwino chomwe chimabwera mophweka. Chilichonse chimakhala ndi mtengo wake. Chilichonse chabwino chili ndi mtengo wake. Pali zinthu zina kuti mukhale nazo. Mwadzi umayenera kukhesedwa. Mufune musafune. Olo chinthu chonse muchitani simuchipeza. Ndikuti pali zinthu zina kuti muzipeze. You have to sacrifice. Pay the price. The ultimate price, which is death. Kuti mpeze chinthu chiti? Mupeze chinthu chimene chija. Ndiye mukamaona maiko aja ngati South Africa akumatinyoza, akumatithamangisa. President wathu akumamunyoza, akumamuthamangisa kuchipatala. Muziwe kuti cholinga chomwe manena zijazo is because Malawi ndi coward. Malawi ndi coward. Malawi has always been a coward from day one. Anzake amanyamuka kunyamula kandi ndodo kandi miyala kandi mfuti kukalimbana ndi operation. Kumene kujaso kumapeda kuti pesa ndizili. They are brave enough to die for those things. Nde amenyera nkhondo South Africa kuja iwaja pedwa kuti ambe pesa no maujeni mipata yawo. Here comes Malawi. Uzafuna kugolola omwe sana tani sana mwete. That's what they mean. Kuti ifeo ma South Africans timalola kufa. Kuti tipeze zinthu zini? Ndeyo kangochoka ku Malawi ko ubwere kuno. Uzangopeza zinthu zija. Ubanga Malawi is a coward. Safuna kubanga sacrifice. Iyeyo amangofuna apite ku America kati chochi. Ndeko madaba Trump chomanena kuti zipita ni kwana. Ine mukuziwa ndi America zangati pena amang'alira kupita kubanga sign up kumapita ku nkhondo. Chosidwa mutu. Pulisidwa. Nde muzidi Donald Trump lakwa iya. Nde fani kuuze chilungamo lero magayi ndifani topangisa manyazi. 1 2 ifeyo there is no way mpaka napanopa tizidalira zipatala zakunja. Mankhwala akunja. Chithandizo kunja. Azungu kunja. Tangopinda manja. And they thinking kuti paziko pasi panazi pasaulemu. Sinakuza kuti ife tikasatenga boma msogolo muno. Ana minister. Sikakuza.
Sinikakuza napo kunena kuti minister akadwala azipita kuti kukwizi kumulambe ndi ambo nokuma kuonza zinthu zicha. Sinakuza kuti ife kutenga boma izakhala mandate kunena kuti aliyeso kugwira government mwana akazipita ku school za ujeni za boma. Sinakuza nyoncho chifukwa iwaja kamaona nawo ja kumakhala pansi mabwera ku nyumba mwana ujo atanyowa school chata dontha azipangapo kanthu azikonza maskulu aja azikonza zipatala zicha koma ayi ndrama ya zipatala zijako matenga kuika nthumba chifukwa anawo akadwala amapita ku Joni amapita ku India koma ndi amalawi yangati umwe angakwanise kunyamuka kukwera ndege kupita ku India. Amwe nzopeza chisoni kumuona kuti ana mpaka panopa akuphunzira pasi pa mtengo zipatala mankhwala mulibe koma minister wabula angulira chipulado cha mamiliyoni. Kodi inu anthu watu nakuzanekale kuti amalawi simukubisala anthu anatitulukira ndifani kupaseni scenario nena kuti inuyo simuli mtauni ndiye mbale wanu kumuzi kanda kulanu kanda ntiyanu kanda cousin wanu akuimbire ni phone nene kuti ine ndikubwera mtauni ndikufuna ndizapemphe ndrama ya fetereza fati limeja ndikumuziku sisi libwino koma mwati basa fetereza tilima tikalimaso matumbaina mutani mwati kudya nawo ndi munthu achoka kumuzi abwene ku nyumba kucha ndi mulya kuti munthu sanabwene chikwama mwafika sono katundu ali kuti ndafikira ku Ujenitu ku Amaryllis Hotel. Mwafikira ku Amaryllis Hotel ndi ku Amaryllis Hotel usiku limodzi ndi zingati ndi Ujeni 350,000 500,000 ndi mwatenga ndrama 500,000 mwangalipita ku Amaryllis mukubwera kunoko mukuzapempha 400,000 olo 1 million ya fetereza. Hayi sino mwe mumona ngati zukenda bwanji nangasi za Ujeni sisi kukwiza ndi kukuya this is the same mene amalawi amapangira akamabwera ku America kunoko abomacha abwera kunoko akuzapempha ndrama kuno ndiye kunoko amataka afika kunoko kunyiyo kucha amagona nzima hotelo zokuti zokuti zodula $5,000 a night. $5,000 a night. Abangaso haya mani nzima gali moti kukalento komaso akupita shopping amwene maluwi maguchi maroberto cavalli mene koma kunoko abwera kuzatani kuzapempha ndrama ndizo kuja madabuta ziko losauka anthu akupineko kufa ni njala kulibe tunakali kose misewu yokumbika penti osuluka ziko ngokhala basinakelo lokulukutika mwene komano anthu akubwera kunokubwa nakupanga spend drama lavish ule mini wadi ndiye mwana ngala ndopuse andi asopusa amaona kuti maratisha palinzeru bene pa ndiye inoenda ndina ndo sexa kwambiri because ndikamakuuza ni zinthu ziti mwana ngati kuti ndi manzeru udamene akuti chana mene akuti ndifani kukuuza kuna kuti amalawi learn to make a sacrifice palibe chonse mundapindule ku Malawi ngati ife sitiphunzira kupanga pay the price for us to get somewhere and be really serious with ourselves. Ali yesu kuna kuti amwene iyi ndi jute ya ife Malawi kubwera pamodzi kuti tikonze zikole ziko isingakonzeke chifukwa you guys got it backwards. Maona ngati kuti government muja ndi malo mukalowera mukapangira ndrama sino government ukalimira bwanji government muntu government ndi zimavuto mbwe ikusoso ndrama bati
wina nonkumala mene simungadabwe kule zikugwira ntchito bwanji ndikuti anthu ndi mbava oliyesi wandali umadabwana amadakalowa amalowa opanda ndalama achakwera talowa analowa opanda ndalama DPP mene imalowa yopanda ndalama koma potuluka mudzaona anthu ajalimira dziko mwani kulisiya mani lilimbe ndi anthu ambiri mmona ngati kuti anthu akapita kunje ngati mene ndilime akapita kunja ndikuti kunja kuno samakhala moyoyi amangodikira kuti adzabwerere ku Malawi akambe kunjoya. Anthu ambiri amona ngati kuti ine ndili kunoko ku exile kuti koma amene ali ku exile ndi ndani? Amene ali ku exile kwenikweni ndi ndani? Mpaka na pano magesa kuti kulibe azima kuwafunsa akuuzani ansala yomwe naimva ineyo 1993 akuti kutedzani kwa chani mateba inapanga klogi ndi mvula kapena kunkula. So pano for almost 40 years mukudziwa kuti problem ndi osapeza solution mpaka pano koma kuti akukira ntchito yabwino yotamandika zinthu zokuti imene ankazigula kamuzuyo ankazigula population ili pa 3 million ndi chimata kuyasa Malawi yonse nanga zinthu amene ankapanga plan musankapangida plan kuti kuzakhala chani population and density zati population density zati izachuluka. Ineyo nthawi imene nkabada ku Malawi ama ali magamu anthu ochepa nkachita kumaloza unkaita so kudziwika so kuti gamo tilindira wakutokuto mufunse kumayo kulalibe ambiri ana nazo anthuso kulalibe so ambiri ndi mena nkapanga tima water body DJ tima Eskom DJ ankapangira kuti apange kata anthu ati not for the expansion of the population. That's why mpaka na pano pavulo just ngata because ka machine ko sika ngati kupanga generate jani magizi onse. That's why there's load shedding. That's why mazama takazima huku akupopa huku akuzima huku because anthu wasabwane ma solution here akungofuna kuti azingopanga ziti yetu chifukwa mmene muja ndi muli job security yawo koma ine ndakuzana kuti ife kuti basa chinthu chene there is so many solutions for energy. Solution inakapezeka kale bwezi magesa lipose ndi kumuzikomwe koma amene kuona kataona ka plant yako from 1963 mena nkakapanga mpaka pano ndikati population pano pali chonchi ma college chaka ndi chaka kumakhala ndu ma thousand opanga graduate kuti ma thousand mukupasa ma degree omanyana ntchito zake zakuti ka plant yako mweko kuti 5 minutes matoka dusa mapeto kumapeto zima graduate 5,000 adi no send muzika ni milana ntchito on town interview imoza muni antu 60 chakuti koma sakudziwa kaleso munthu amene akwamtengayo chifukwa Malawi sunga peze ntchito opanda kudziwida kuntchito kuzikhala naka umdziwa ndi ziko limene chaos. The country is in chaos. Economy yake ndi chali chomwe mulungu Malawi mapanga produce chomwe nganene kuti ichi tichika pa GDP foja mpaka na pano foja zona iyi ziko la chonde la nthaka labwino ija kuchoka kuno mpana uko flatland labwino amwene mazi chileki fresh water, you don't even have to desalinize it. The reason why anthu amavutika kunoko kupanga mazi because mazi awo amakhala akuti kusi ndamakhala ni mchere ndi kuchosa mchere mu mazi ndi process ikulu kwambiri ndipo yodula. Ku Malawi we don't need that process. Chileki bani kuno fresh water irrigation amwene bwezi kuno bani kumeja kuli mafamu
ma apples, machani, ma watermelon, ma strawberries, machani. Oh, koma ayindithu amweni, ayindithu. No vision. Kudi mwendi ujeni, mwendi pride. Makani pride koma majokera. Mpaka napa nopa. Chibadwile ni Adamu. Uli malo ambiri kumuzi okuti magesa nafikeko. Sanambe amuonapo. Andi agogo anamwalira mageso. Ndipo santu wasamwalira mageso saona. Kuli malo amwene kuti chibadwile ni Adamu mpaka napa nopa kulibe mazi apa mpope. Koma kuti malayi kutukuka. Ka Blantyre. Population oseli kumuzi. Chitukuko ku Malawi means kuti mizi kutani ikutukuka. That's the only way. Because almost 80% yantu you come mamizi. Chitukuko chimecho kumuzi ndikuti. Kuli malo mpaka napana uko kuli seu sanambe wonapo. Koma wina yake ndi billionaire kumene kwa ndatenga ndama za mboma. Anapa. Wanatenga mabillion. Wanatenga mabillion. Andako muzi kumango sauka mwene no access to no convenience. We need more convenience. Tikamana kuti ziko ndotukuka ndi kuti zinthu zili kuti kuchita kuti seka ku South Africa kuti ife shopping mall number 1 ziko silabasi ndi Shoprite. Kumatiseka wene kuti. Kumanena kuti nenda ndovutika ndaganisani mabuti ino ndiye kumakhalo mwe zikuyenda ndikukwanisa iya tisizimvera chisoni ndipandimvera chisoni kwambiri munimvesesa tisamanamize kuti ife kulibe sitikulunga kanthu paziko pasapa pamene ndikupanga tikulephera ziko labwino manyira nthaka labwino mwene weather yabwino kulephera kuzidya satokha mwene must don't carry muja chimanga kumana mezana kuti ati chimanga ndi chakudya cha makolo ataka akutiko chimanga was designed kuti azijesa akapolo ndi zinyama ng'ombe yetu chimanga was not nsima was not and I kamaona ngati kuti nsima ija ndi yokuti inaibuka nsima was introduced to Malawi bayazungu kwa Malawi tumaja millet sorghum zambiri maungu mbatata chinangwa chachira kubwera ndiazo ndiye mukamakhala mazipusisa kupona ngati kuti hey basi tinangoja nsima ni nutrition nsima ija ni mavuto amene ajawa ma blood sugar limuti zima sugar mwene ntenda ya sugar kuma pana pano baboma sili kwauza byantu bwino njira yabwino ya nutrition kumaza kuti iye ni maungu musijira sondiwo mbata zofira zonse musijira sondiwo sweet potato uja chips kile kabwa ndazungu too much starch komano basi mugwate anthu akuja tapasa chimanga inu anthu kumanda bata kumali kuja mwene akumadwa ntenda ya sugar osa kuti nsima songa manje mtu daily and ife makolo tusaka ngoja nsima ndio nakasema dibusisa kuti chasiposo ndipasa nsima ndikuti imeneyo ndi wakwanisa iya ongokhalira cash crop yochira kuyikidwa ife anthu akuda timadya zinthu zambiri timadya mphonda timadya maungu timadya mbatata zambiri timadya zabwino kholo jaso kumamenya ntaba jaso kumamenya yoseja osati kuti tizingokhalira nsima iya tikapasa nsima iya ziko limene mpaka lapano nsima mpaka lapano magesi tikuvutika kuona nsewu amwene kuona nsewu ma potholes nsewu amwene ulendo kuti wa 2 hours amene kumakafika 4 hours ukungoteni ukangoti uthamangise thala ba wamwalira chifukwa china anthu afiti akaya kuti inu ati pali nthibe pali afiti takoza nisewa pali nthibe tikuliphiratu kuona masikulu athu achabechabe mina nkamanga kamuzuwa masikulu okongola mwene chichili primary school
school ya bwino mwene kamuzonya leapo ya bwino mwene ngati elementary ya kuji ya ku America ato menya bwino kuti kapena pa kuti yosa mani mamizimu chakamuzu kuti basa la finali kuti mangira stadium mangira misewu ya bwino mangira Queens uja nizo kuti mangira maskulu abwino town muja kumenya anthu koma khandi pride kulani muti ine kenda kunjoya kuti ndili Malawi amwene ine kenda kunjoya amwene zokuti sokula America sini kaniza mawe mukukoma inu double deck amene mujamo mabasi mapanga toka zovala mapanga toka Robin Bridge alipo zitenje zathu mwenye David Whitehead bread watu naye kuti alisa mata kugula Blue Ribbon timapanga sabato toka koma bana mwene batani singano oda ku China palibe chino maiko panga produce mindset yongo khala ma consumers mindset yongo funa kubandirama kulonga dziko ndimene akuvutira magesimu muona ngati kuti makala zasiya kupezeka the more makala kupezeka the more mukudula chani mukudula mitengo Malawi ujanali wokongola nawo wa green ndikukuuzani ine pila sikirija nani zimitengo kuno ndi uko mene muja makajifunga chimazaza mwene mwesomo chajifunga mwene mitambo if ngabita ku mountain ni malasta tukubona hebo jomakali ndi Mount Zion ase univesesa kwa fika bene bantu bajalo kundoya waiza clean meditation ziko la bwino tabele mngalo ne tripili jamwene anango manga bomba nyumba zi dinamani lilimbe ndi akoda baduche pili kija kina preka ifaja deforestation fuka bene mujam mwana ma springs basi bapili bajamene ma springs midengo ija inabwesa yani its own climate it has its own ecosystem cooling down the place koma bodole midengo eseija zimati mazaja anabwata ndata bwata no mazaja analafu mpuka disaster na panta mbibeya why mnadole midengo yose kuyiga gasidina see there kuti imaina kuti zibanga expand chonchi anepanga encroach chonchi ndikumwe panga choko kungoika ikamani ndi manyumba bani dazi dina nyanya uti mbwe ziko lopanda oda ziko lokuti mpana panopa mwene you can't have even your home address kumbawa sizingateke kukhani home address iwe home address ukayambira bade iwe ndi PO box koma zokuti iwe anthu akupanga locate pa GPS pakana panopa kumayo you can't use GPS again. It's useless. Why? Because my architect they are not kama the government is a set of people when mapanga kama mjakuti apange transform into because it's so complex. That's why 90% of the presidents in the USA are Masons. Because as Freemasons, they learn the architect of the world. Put things in order. Be able to what? To plan for the future. Contingencies. Being able to work with times. Technology debate. If it's the kind of debate, tiriapa. Medical debate. If it's the kind of debate, tiriapa. That's why I'm vote. Because these people, they're not just people sitting in there and just, no, these are architects. They are well, what should I say, well versed with how the world works in its complexity. And are able to put a reasonable plan to sustain its what? Its people. Ifeo ngatiboma tuonesisa kuti wina aliyese mazi ampeze ye mali Malawi mazi antani mazi ampeze clean water komaso tizonesa kuti kuna kulikose kwa muntu uja magesiso antani ampeze komaso anthu ajaso azikaso ndi access ku chipatala chabwino komani kucha komaso anthu ajaso azikaso ndi ma shopping ma grocery janchana bwino police bwino chipatala asipati sima school so badi that's chitu kukolo
tapitani kumpoto. Malawi is overpopulated. Oh, Malawi is overpopulated. Tapitani bus, you know, from Blantyre to Zuzu. Muone Chile. Potential. So much potential. Chile is the potential, the potential is where people can live. The reason why and how people go married is because they're able to what? To survive. It won't be a problem. Kumuza mtujo kwa Blantyre pita kunchisi. Pomo kunchisi kuchi. Zose zilipo. Ada ndoja. Asa pita kunchisi. Kunchisi kuli zipatala, kunchisi kuli maskulu, kunchisi akafuna kupita gosale majenge na alizilipo. Zose. Bwino. Akomabanga kuti? Koma inditu. Ife tose tikakhale mukalilongwe kacha. Ife tose tikakhale mu Blantyre because we are chasing the convenience. Chitukugo, the convenience has to reach the people. Mukaza mpeza politician akulowa mboma ndikutuluka ndi ndalama amene ni mbava. Malawi say libe ndalama zile zozo. Malawi say ndiziko lokuti pano it needs a lot. Ndipo mukaza mpeza mundu jasha kuba ndi mundu jawo. Zomakubanga zia zikubanga head country yanu. Zikubanga head country yanu. Ndi country nyasinga tukuke. Tukunena bano Malawi bwezeli ni ma cities anyuwani. Place lijakalowa potuluka wasiyanzinda. Koma ndoze ni president inu anasiyanzinda mwaji. Tikamanya kuti zindatu wasiya yonsetu. Housing iso chipati. Ukumbuke. Ukuma nyumba kuti anthu ngati kumasamuka kumalowa anyuwani, makiya anyuwani amwene kumalowa munzinda mucha. Amuli kuti ita samukira kuti munzinda anyuwani uja. Tibanye kuli nyatwa ayo chavu. Kabanda kajaso. Kumapanga cool down. Izizo manena kuti kapita 20 lilongwe, kapita 20 Blantyre leja zithe. We need new cities. Tukufuna mizinda anyuwani. We need convenience. Nsanje is as good as Blantyre. Nsanje can also have skyscrapers. Mangochi is as good as Miami. Tatoba ndikumangoona timisaka sata uzu in the name of African tribal whatever they want to make it. No. Izoma kuti basi kumanga kabala kenake basi kuika kati masekera nake basi kumanena kuti imene ndi mu Africa imene ite. We want real cities mabwela kumene kucha. Like that. Angafuna kupita ku Jonenda. Angafuna kupita ku America nda. Kuti mwana ngati kuno kwefeni makhalira kufuna. Survival. This is where I'm able to survive. That's why I'm here. So by choice. Najoka kwathu kuthawa. Wena kasema kubisa kuti amene anachoka ku Malawi kuti apita ku America because mavuto amwene. Mavuto. Mene nkabala kunoko makulanganya kunduze mane mubwida ukavutika lemene. Koma at least opanda mbali amwene opanda nzango opanda muntu. Kungukupo nkusapezeka luli kuti nkumaona nokwanu kuja mwene kwanu kuja kungoononga mwene zikuja kungoononga anthu akungovutika anthu akungolira zikuja lilimbwe kudinu matrillion amene matima amabudgetiwa amapita kuti budget trillion matrillion amapita kuti mavuto mavotela awa amagaya ndikuzeni muli pa mavuto Amalawi mwe ndi chisimo chovotela anthu olakwika okauka kafajani mmakonda mbava alivake mbavazo zimayankhula bwino ambavazo suti zikuyikhala
mbava zonse zochuka ili nchikoka ino kumala bodi mpaka na vano mwana usumasinda chomwe ndaona anthu ambiri samafuna kuvota because amazoti akavota moyo wawo sumasintha umasintha ndi moyo wa ndale ndazibale yawo ndakavota facha tifuna moyo wawo usinthe munthu akawina anthu adera azinjoya komanso ku Malawi tindi chisimo cha ubackstaba. Malawi ndi backstaba. Time and again takati kuona munthu akumuthandiza munthu nzake mpolitics kena kono munthu uja kumuchita chipongwe. Backstaba. Nchidwe mwene wafeta tizatesa. Anthu omwe atapange benefit, like I said, maiko musemu ndamina mamenyerera nkhondo. Ngati wewe sumenyerera nkhondo, 2030 ifetika mazabwera MYD. You will not part of it. You will not part of it. If ifuna chinyamata, usipanga sacrifice. Ameneyo ndemeleza jirili. Why? Because usipanga sacrifice. Bali bezo ngoti bas, ziko makwambiri, bas. Asibala no kaukazi iya. Achinyamata nonse amene mwatopa ndi za usiru. Achinyamata nonse amene mwatopa ndi moyo wopusa wa ku Malawi omakutsilusani, kumakusaukisani, kumakuyendesana matako pa mtunda, kumakupangisa ngati kuti inonse anthu olimbikira, kumakukhazika nibe moyo wozunzika chifukwa chokuti ena ake akupanga ziti zimene zija. Amene mukufuna kuti zinthu zisinthe mugwire chilo ndini. Ine ni nyokwa nyose. Ine si politician. Ine si wandale. Sinemavala ngati wandale, sinemayankhula ngati wandale, ndipo sinimageza ngati munthu wandale. Ine ndi wa anthu. Ine kungolipasa mpando amene ujawo. Amene akapange nyiwo ndine ndani uja. Ndecho mwati sina chikhachi ndi. Chikhachi ndi. Osati kuti zafakala mona ngati kuti tubwema chakuti kuzanyengerera anthu. Amene yitu ena koma ndimbira phone kuti ngati fana zakhale president ndiyambe kumavala bwino kumayankhula sobuno kumanyengerera anthu. Ndine namvuza kuti ndi anyengerera anthu faja. Ati nangasika mpende kuti hetu vutano ndi limenelo. Manyengerera anthu aja because mazoti akakuvoterani. Ndinamene mabanga benefit. Koma ndi munyengerera banji munthu okutata bange benefit ndi iye. Nde ifeyo kampeni yafe ndiyo siyana natu. Kampeni yafe sio gawa nsalu, sio gawa matisheti, sio gawa mahewu, sio nyengerera. Chifuka amene uta benefit ni nani ndiwe nene unyengerera faja. Mukaza mwana munthu akukunyengererani ni mavoti kumakunyengererani akukunyengerani cholinga because akudziwa kuti pamawa atapange benefit ndi yeyo. Osati inuyo ya. That's why amakunyengererani. Isina kunyengerereni. Ini kuza chilungamo. Kuti tuone zinthu zisinthe kuno kubwere chitukuko. Ine ngati president Pandeka ndizabwera kuti personaleso overlooking the projects myself. Akuluakulu kuti Traore uko mfana no experience whatsoever. Amene pano banja se 3 years bwana bayipanga transform say ziko lake Traore say. Why? Traore loves his people. And the Bible wanga nyo. And whatever he says is the law. And it happens fast. Need to ma factory. Ma factory amwene. Amwene. Kumaye kili chose kilo banga oda amwene. Bwezi baja kuli ma factory tomato sauce, tomato. Kuli ma factory obangira nteza, kumapanga toka mafuta, sugar. Udula kumala sugar wasafuta kupanga amwene. Mafakita sugar bazali mbwebe mu sugar ali agubeze kabala ada chibasu kumama pangazi dala kuti izi muzitani asizidulisa muzitani muzifa iteze zo kubeze zathaliza zo izalo wa China
ndikuti izalo wa China kuzakhale mafactory mbwe, bread mbwe, sugar mbwe, nkhuku mbwe, mafamu mbwe, kutapa kutaya. Vuto la tunazakhalani obesity kunenepa. Amalayi mukudya kwambiri chepesani. Vuto zakhala mene lokudya kwambiri yo. Koma zinthu zakhala zili mbwe. Mwana kasema kubwisire kuti ifeyo pasiko pasepanopa tena kumakhala anthu ovutika. Iyo ndi umu. Free your mind, Malawi. Free your mind, Malawi. You are not different from anybody. Zungu ndi inuyo bebe kusiyana. Kunjira kuna manjoya kuliso mwanjo kuti bebe pamana analemba kunena kuti no muzabada mpana kufa ovutika. Ndinoka muntu mwana Mungu. Toka ndikati kuchenja majo mdziko jokhala ziko lo lemela lo pambana nene chalo. Why tikulikonda ziko lija? You only get out the part what you put in. Mundu somadenga mpoto wa MPD nkuiga ba stove kumanena kuti kena kono ukapakula. Iya, umapakula kemodani unaiga mene mucho. Ndengati tukutuku mali wononga ziko lija kumapanga za mbili zo nyasa kumaba drama corruption. What are we getting out of Malawi? No, there's no investment. Tiziona tikamana kuti budget i 700 trillion tiziona 700 trillion. Maona bridge, maona sewu, maona maskula nyuano, maona manyumba housing amena manga uko 3,000, nanga 7,000 amanga uko, nanga 80,000 amanga uko. Kwa bada kampani nyuano ya magesi. Kwa bada sa ujeniru, ujenayi, abanga upgrade ujeniru water board iru. Panoba mazi ndi kose diwi. Malawi ndikaziko kakangono inu. Muntu president mmozi kunoka azipanga maiko 50. Ndikukwanisa bwino bwino. Kwa mega kunoka ndi maiko 50 nabwera pakamozi. President mmozi kumakwanisa bwino bwino zonse kumapanga. Kamala kachocha mwene kulephera mwene. Kulephera mwene kupanga kata kwantu 20 million. Boma ndi boma. JB, you know, mukusalira Tanzania kula kwa kunjoko ma, kunjoko mandani. Kunjoko mandani. Chiri chofunikira se. Ndrama ili nthumba iwe umakhala blackout. No mazi. Ndrama ili nthumba umayipita kupeza zinthu, convenience. Kule mpita ku bank ino yako Malawi, bank yako Malawi mkatenge ndrama. Abali jina ndi kuna ndi uku. Ango nyada som bank mujango nyada ango enda mwene. Next. Adu usidikira. Ndrama yako yomwe ku Malawi se. Kuli kwa sababu ngabidi wewe umeni chila ini kuno ku immigration kujamana kuuza kuti adi mbwe wiki ya mawa. Adi ni ibwe so inaso mawa, ibwe so ina ini no iyo kudikira bala ni baja 1 week ya mwene. Umabwela mama uli wosema gendera ku Malawi. Akugwira nokabolo kwina kwake. Mundu kuti bide ndrama kumaya se ndubwele ka 7. Bwele mawa. Transport imene kuyuza yo jano nkubeza ka so ndi kozo ndrama mazatenga ija. Pamazatenga ndrama ija mwaluza so ndrama zina pomabwera muntu siku ndicho kumadikira zinthu Malawi. Ati ndene nzithamangira bwene ku ndizibwera. Ati akuti ne ndizakhala kwene koko. Amweni. Ine ase I only be where I can be able to survive when I'm Koma ine mangumvera chisoni. That's why manena kuti awa DPP wa andibase nchito kuti sinenda kuti mundiga ambassador. Nena kuti ya ndibase nchito kuti ndithandize ziko langa. Koma amwene akuti ne wajira. Nimafuna zinthu nchito. Sopono anthu ndipande kuthandizeni. Mukunene naso. Okay. Tento ngati forex mungayipeze. Nanga simachepesa. Maona ngati kuti ine ndopanda nzeru. Mandipanga brandi, kundipanga na rate imene mukufunira mutu mwanumo. Maiwala kuti alese mulungu anampasa ma gift. Maiwala bali nthena yake paziko paso anabwera kuzagwira ntchito. Kuna kuthandiza nzawo. Ine runi makonda kumaona atu anthena kupanga bwinoto. Even kuti bosonda, ndipo sign. Ndimakonda zinthu zabwino. Ndimakonda zinthu zabwino. Ndezi zinthu zabwino zikamachitika zimandisangalatsa. Ndiye musamana ngati zabwino mazikonda ndinoka.
kamena zabwino mazifuna ndinoka ndichinkana makhani mtima waja kwa jealousy wakaduka wa greedy fakiza zonse muzifuna zanu zoka ine I want to see kumalawi kuja kuli kwa bwino chifuka ndikazipanga litaya mava ndazabwelera kwathu sino kwathu mkazabwelera kusaka kuli bwanji ndi bwanji nisanabwelere kwathu nisanabange litaya tiyambe kulaniko kukonza kuni kamaza bwera hadi sinza takwendesa mtimisewe yabwino mwabeza kaja kuja kumatero because ine yaso mwanga ulipati uli surviving but that's why nofuna ukhala maskulu yabwino ukhala zibala zabwino because ngazabwera ngazadwala ka malaria aja mafa zapita kuchibala pati konkoso nangasinza kandi ndikonko muna muntu wako America kubela kumalawi maito kuchibandala muntu wakujona kuita akachoka kujona kuita kumalawi kuchipatala tizipanga manyazi mwafa ndipo satenge ndawo ja kumeka nthumba kumaona ngati kuti mukupanga pachina chanze muzizifusa kuti kweni ineyo ndapanga chali chooneka muntu ukamachoka wepa mpando wa ujeni wa umweka wa MP pazikhala zinthu zokuti anthu azita kuloza chinthu cholozeka monumento chomwe wapanga koma mwene kuli mapolitician anakhala mmene mujamo zaka 20 amene sungaloze koma mavule betu ife akuti ombwambwana otukwana otere anzera o akusawu so mnakani nino anthu anzeru bweziko lime amaja ma standard amene mwina amaja ma standard hapa Malawi ni standard ma standard amaja Aye. We can do better. Malawi, we can do better. We can do better, mwini. Amwine. Apo zi ugagula kujoni. Chijo seka ugagula kunja. Muntu mapanga bwino tokamane mabasi, zovala, nsapato, sakuja, chani, maji mapanga zathu bwino. Pano zinapita kuti. Dziko lokoma ngati limene lokoma mwene lankaka ndi uchi panobali nango sintha mwene ili kwangwalala mwene chidziwa chili apo kapinga ngocheka mwene kungocheka mwene kungowuma zikuja kungowuma mani so ngaone green idiwe kapinga ku Malawi ndi anthu ocheka na amene ndikapinga mani sinakene kuti bade lokulu kuti ziwa nyanela mmenya mani ndi nango wuma mani zinale longo wuma mani mafumbi mani machani mani ukatiduse uko mani zitapwe ukatiduse uko kuti bridge yakokoloka ukatipite uko ajasoka sama ujina mwena ajasoka sama taba mwene akaochera chipisi ukalumanye kona hii wena ka bibako kuti kona hii zinkozo kadziko kakaumphawi sekungukaona iwewe even sense of kunena kuti ya mwene umathawa kwasi ine muntu okunene begani mota sene menda wabasi amene kutimbirira kukhaka mwene kupya ndi zuwa mwene kungoti bi anthu kumasangalana pati muchiona si changonde lathu kungosanonga ndi anthu kumasangalala no kuti anzawo akhala moyo kuti we can do better 2030 ndikukuzani anthu muzaona maloza chifukwa pali anthu ambiri achichepere pano achinyamata omwe atopa nazo zinthuzi nditonse tibwera pakamozi inonse mukuziwa atu inomwe simukuziwa mukumaseka mukamakhala pano abanja zoba adazakhala president chisiru makuni kunyoza pati simukuona what is happening behind the scenes anthu kumakhala pansi achinyamata mwana kuti ayi amwene tibe nazo ntchito JB amamwamuwa amasuta chamba matukwanezo ndi zake koma timati kudziwa njona kuti JB ndi chilungamo andi azakwenza kutamandika basi ndi chifukwa chomwe chonso APM anawinira APM munthu is a miracle because munthu paija yake imene ijayo palibe amene amawina age jama mpanga disqualify
but the people were able to say no, it's not about his age, we don't care. Kuti kuyangana munthu kuti okathamanga bujeni mpikisano pa ground ngati wankhonya kapena mpikize kuti azithamanga zipanga za physical. No. Can APM deliver? Yes, he can deliver. Fine. APM adani abwere ndi osapanga disregard imene ijayo. Anthu ambiri nomafuna kupanga apii ngati anthu abwino koma anthu amadzoti ndi anthu oyipa, amadzoti sina anthu abwino, amadzoti mukukungolola kujapo mubaso koma ineyo amaja kudziwa kuti siningabe. Ine ndamasindikifuna inafuna kukonza Malawi imene ndiyani ndikwadi yanga ndiziona kuti ichi itapanga mukuti chani bwerani ku Malawi iwe kusiku bwera akukuita ndani ku England ya Muzeni uje king of England abale kuti abale kuno akinga wimene kubwera kuti ku Malawi. We have to have pride, self-pride as a man. As a man, we have to know that our country is one of the top. Man, and indeed, where are you from? Malawi. Oh, Malawi. Koma kunoko kumuza muntu kuti ndiwa ku Malawi amakuseka. You must be glad you are here, right? With all the problems you have back in Malawi. Malawi, very poor, right? Are you happy to be here? Are you grateful that you are here? Ngati kuti kuloko ndikumwamba atu musafa yake kumayi kuti be pride. Charity begins at home. Ziko lokuti lili mabilioni angapo lizioneka. Osama kuti kuti kwakuti ani billions in dollars. Ziko limejalo ani ziko limejalo kwa billioni angapo in dollars. Hey man, no ma skyscraper. No skyscraper vina vagi man. Aiwe. Nangasi kumala tibe ma ambition good. Ma ambition atu ndokuti dikandi bank account tiziona and azidichula kuti ndifolemera. Koma chiti kukuti ni chini. Sidima banka. Kuno kwedi kule mabilionea mani chizungu chumwe di chili moyo chimati kusa boma licha boma tasegula ni Cancer Research School College ya cancer ndikupasani mamilioni mwana mwabunu mange boma njena mamanga boom Amerika bozina lake the job cancer research yeah kumba ngama breakthrough amwene pa school banja o mabanga 7 miyoyo chinzo kuchicha kumba ku Malawi se mabilionea mbwe olo ndi mmozi nakuta akula ndakugulira ni equipment ya kuchipatala anthu akumwamwalira kwambiri ndi ntenda za ujinga zake za makidine eni ma machine ya dialysis imozi kunzuzu imozi apa izipanga save my lives komaso tufate mange ujeni imozi research imozi na technology ndiboma ziwo yona kuti buya billionaire Dubai umazoba Dubai muli ma billionaire umonera ma buildings umazoba yudi ma America mu billionaire umazura ma buildings grand buildings skyscrapers kinzinda just ma billionaire man kama mtu mu billionaire ze mundu ugenda mufumbi bata billionaire wenda mufumbi zigu limene president kumalowa ndi 2 million ku bank kama tuluka kuti ma billion ma 600 million dollars zigo likumbusuke minister wina wake kulowa mbomba potuluka mali ndizi ma billion zigo likumbusuke mangono ngandama kupanga zazi zofunikira zosapangai koma kuite ni sawimba koma basi ni zindalama koma upanga ni mipira koma panga ni gula ni maheu aza ujeni ndrama za maonongere maheu ndrama za maonongere msalu
anda kuvundika kwa Malawi. Ndi musamadabwe John kamatiseka madibona fire. Muzipita kuti kulibe zipatala, muzipita taoneni ya president ku Malawi abwera kuno koma cabinet yonse kuti ame yonse kuti police yonse kuti ife kumasekedwa koma jonsecho tu ndovutika tu ndozunzika tu koma kupanga spend zindrama kalendo kake kati ali taoneseni wathuyo wawo yono angobwera no basi wangonyama kajekete ali ndi anthu awiri atatu. Ife kuzalenga boma muza kwera Toyota Corolla zonse tizagulisa magali moto wonse ukongola abwino tani tizagulisa ndrama zapitala ku misewu kuzipatala ku masukulu kuzakudya. Ife tizalimbikisa mafamu kuzakhala mafamu ndipo tizamba kumapulisa anthu nutrition yabwino yokuti azikhala azidya mwanzeru osamangoti nsima ayi tizaonesa njira zina zambirimbiri tizasegula ziseko ntchito zakhala zambirimbiri because tizamanga mizinda muja muzakhala zonse nde mabranchi asachuluka trade izapita pasogolo komanso tizasegula ziseko kwa anthu akono ku America koza kuti amene muli kwakuda amene mufuna kubwerera kwanu ku Africa usapanga invest bwerani mafactory mbwe technology zakhala pasogolo zipatala zamphamvu mamizi aja asasanduka majani matown mazi asapezeka paliponse magesi asapezeka paliponse agriculture sayapanga boom economy GDP izakwera chifukwa kumalawi kunoko kumene kujako kuli zambiri zomwe tingapange ifeyo on a global level. Mexico imapanga ndalama zawo zambiri kuchoka mapeyala amagulidwa kwambiri kuchoka ku Mexico and Mexico imapanga mabiliyoni mapeyala. Ku Malawi tili ndi zinthu zambiri zomwe tingatitso kumapanga nazo zo mabiliyoni kaziko ijoso makadirira ya mulungu analika manja on a strategic place. That's why it's called the warm heart of Africa. The energy point kaziko kamala kajet kali ni mataizi kwa mita kali ni maiko onse hapa mele pacha. Malawi has got more ties ni maiko seacha. Malawi anapita kusafika kalikale kamuziso sana bwiri kalikale azungusa sana amaya anapita kusafika kucha kumaja kulima pili kuja kulima banda muzima bwe mujamuli ya Malawi mujamo anauli kama kalikale mwatamuna soza ka 400 500 kuli makolowa. The history alone Malawi is very rich. We've got so much influence pamadidi bacha. I think this is in a position for the future. Ninakuzana kuti mvula yamba kugwa sina kuzana. Mvula yamba kugwa 5 years mene hii APM abange prioritize farming. Koma farming mukamabanga musunge chifukwa kukubwera chilala. Pamejera chikubwera Malawi will be a bread basket. Sina kuzana. Do you have that vision, Mulibe? Sumfuna kuzibanga position for the future. I had to wait the meri. Tikwele majipi. Tikwele mapajero. Timange nyumba. Tigule. Adi manoma yachuka noko mali nondo. Andi yokulono malo kunyanja sobani. Adi sakalo wambua makabandrama. Akumagula malo kunyanja. Ziko jokungo kawana kutenga. Bas. So no Malawi obanda zina. The reason why America is a land of opportunities is because the government has put the platform, has put a system for you
to succeed. That's why you pay taxes. Cholinga chama muntu umaberekera nsoko kukuboma because boma lija likupanga jani provide the system, the platform yokuti wewe unapanga jani pesa opportunity and prosper. What opportunity is in Malawi? Mwa kwanza opportunity amayo okuti mayo banda zina kumata kupanga make something out of himself. Ine nakabona nthambi mbilo akumuzi anzelu kuti anamenya 6 points koma because anebe drama anebe nyine jinsi mna panopande ma mini bus conductor anthu anzelu amwene MCP yokoza MSc yokoza usapeza mpata ku college lephera amwene school yodula mwa 20 million kuti umalize mu college maliza college jamwe non chito olo chito chazokuza kuti 200,000 pa mwezi graduate walipira 20 million akulu pena kuma komuntu wanzeru ngati no kwanu angate kukulipira ne school ku college tenga ndalama mwambire business pangani investment yake koma izi zomanena kuti ndipita ku college nisepeza ntchito zikumalayi mukuzinamiza kulibe ntchito kumani kulibe opportunities kulibe ndi ziko limene lolo lomakhala no opportunity, no platform, no system for the people to prosper. Add everything, figure out for yourself. Alisazo nina yeka. Koma zima taxes, koma zima levies, koma zima soko. Dear, learn to make sacrifices for yourself. Nobody is coming to save you. Izi zomana ngati kuti kula zongena kama amadaka khala amagenza azabela one day kuze banga save kulibe. We are on our own. So if we don't take the initiative ourselves, everybody ngati Malawi nena kuti yeah, enough is enough. Ziko la ulongeka tenti likonse. And be sensible enough. Palibe. It is our responsibility as Malawians kuanza ziko licha. Wasile mwema ni ndale ya. Ini siwa ndale. Ndiye kuwala mboma, I'll be against ndale. I'll be against ndale. Inefani nguvaza chitu kuku. Basi. Inefani nguvaza Malawi, mavudoa wadani, au konzidwa. Basi tu. Wasadi kuti mwasa na mbila munja. Maluzi, JB, tandizeni. Msema mavudoa vili mbwe kumala. Depressing. Facebook yanu, yako Malawi, very depressing. I never see you so. Depressing amwene. Ziko depressing. Hungo bado zanizoipa mitima basi. Zanizoa nkhanza amwene zanizoipa mitima. Zoipa mitima zajira zokonda ndrama ndipo zangu zoziganizira zokha basi. Kungo kaza nizoipa mitima basi amwene zajira zibe kuti kana kamwalira kabati zibe ntchito zezo amwene zimapanga katanga mene ngopa ziko limene lula amwene. Mundu chini chopo chikuchitikira ndi mwadwa nchita bwino. Wakutoka kutambela dola yanchita bwino mponda zoba. Iwamona ngati chani yeyo. Anchos drug mene. Ndibe zimakhala ku Malawi. Antama sangala choibe chikachitika. Kumanena kuti becho ndi chimene akuchitika. That's why ku Malawi kubelana kumapangana zipongwe isizanomo. Ama kupanga blame iweyo akuti iweyo chimene chikuchitika because iweyo si dolo. Unakhala dolo sina kama munthu yakupanga iweyo nefana chokuti wakuchosa. Iwe basi zongovomereza go on. No. There has to be the rule of law. Lawlessness in Malawi inafika posa uzana. Pomwe anthu amene akuzokuti wapanga kuzoza kumene kungwasiya. Mamedalas anthu kuti aphanza wamainda mwayo. Kumwalira pa deathbed. Bwino osakayiwana kolo ndi siku ndi jelo yomwe. Mundu pata kubaba billion kubana kuba mabe. Ayise ndozo kuti manyumba mene omanga apa ndakuba. Koma kuti dolo shasha. Kuchosa dola sema sewera. Ndikuti ndi dolo fana.
dziko limenelo lomapanga praise kuba, lomapanga glorify umbava. The more you steal, the more shasha you are. Nenga tona mabilioni ndi mwende shasha and aliyense azikupasa ulemu. Aliyense azikukonda kumalawi. Nanga si maboko si anthu amene anamwalira pa zinthu zimene ndama zimene zinabedwa simukuwaona. Munakati maona mitembo yomwe ili uku pa ndalama zomwe anthu anakaba bwezi mukumazimvera chisoni. Ndalama zonse bwezi mukumazilandira. Anthu akumwalira mbirimbiri behind ndalama za anthu ena ake. Bloody money. Koma isimaona mandaja simaona ino mangona magali muti aja moa uja mahuli aja ndi ma properties aja ndi Instagram ndi Facebook bas kula pachikola pansi pano ndikuti it just matters kuti munthu ukhale drama, not how you get it. What happened to anthu omwe tinkalimbikira kuti tipanga achieve china chake? Ndipo tikachipanga achieve chinthu chicha timasangalala kunena kuti mani awase mani awapusha mani waninkazi okenda wapansi mani wankenda wapansi chana akagulisa ujena apo taona sema pana sena yana kutota kulola akenda tu izona. It might not be a Benz, but people they appreciate what you have. Pandena igasoda ninjinga alininjinga kumuzi kucha aliyesa matani amachukile because akwadziwa struggle yawo kutapeza njinga ichi. It's not just njinga. There has to be a story behind your achievements. There has to be a way. Amalawi inu ndinanthu kuti nthawi yomwe mapeza kuti mupanga zandalezi makati mulibira tundrama mukuvutika mukimbira mimira mafoni anthu chani mukangolowa mwalemereratu mwazipanga achieve bwanji zinthu zija ndipo zinthu mukamaziona inuyo mumtima mwanu conscious simakugwira kunena kuti zinthu zija achieve ndizogoba mukamukira magamu aja. Why are you proud? Mbava zako Malawi izimabandira kumakaso proud iso kumakuza kuti iyeyo zinthu zija uzipeza because walimbikira inuyo simukupanga so hadi ya ndikumakhala proud ndi zinthu zakuba. Imagine mntu ngati neyo lizibwera pa Facebook panzikuonesa ni zinthu koma zonse zakuba kwasha sana makhalamba anthu ene mabandira mazakumayo kumakhala badebwa jomwanzo ndi nkhuku ndikudya isa ipange achieve ndi akuba koma kumati watole ife chimo wakuno mahule kumanga chinyumba mani kuphilipina kuchinyumba kuchika uko nyumba yanga yase hayi imene yazi hayi nyumba yakuba kumagona bwino zakuba. I say ineyo tu I respect munthu okuti akumakhala mu nyumba yophoma ili yake than munthu okhala mmasho ni nyumba yakuba. Ineyo I've got respect kwa munthu amene amendesa Toyota Corolla yogula yekha than munthu amene ndi gamu ndi yodula yakuba. Ineyo nimapanga respect munthu amene ndi 5,000 yopanga yekha than munthu amene ndi 1 billion yakuba. It's not what you have, but how you get it that matters to me. Ena wani ndrama ndolemera koma zawozo zakuba. Ena wani ndrama ndolemera koma nakabangisa matanyula. Wina nakabanga matanyula kwa pasa ndrama. Amabwera hapani mvi matama. Wina chuma chake nichopanga haso yeka. Ndiye bwanji titapanga ziko lonena kuti zili kwa iwe. The choice is yours. Whatever you want to be, you can be. You can make it here in America, in Malawi. Malawi is a land of opportunities. So whatever you put your mind to, you can be it, you can achieve.
If we have a country that have that kind of system in place to say, hey, the choice is yours. Ukafuna kusewera, sewera. Zako zimenezo. Kama ukafuna kupambana, upambana. Just that alone is going to help Malawians. But the Malawi will be many yo. Will be platform. If you work hard, you achieve in Malawi. Iwo wama kulozela ni muntu mmozi. Ujeni bwanji. So na ujeni mmozi against that 20 million. Mundi basa example ya muntu mmozi against that 20 million. No, there has to be many examples of people making it. Choncho, you will never see us in America. You will never see us in why? Because Malawi we're gonna make it. Here in Malawi, you're gonna make it. You put your mind to it, there's the government has put the platform for you. Everything's it's up to you. But you go Malawi, I say, all of Mundu is a Jordana mwene. All of Limbigla Jordana say, Ata mwene. Ata. Amene kumai kuma kuonesa ngati kuti wende ulani kupanda nzeru. Ziko kuma kuonesa ngati kuti wende chisiru. Ziko kuma kuonesa ngati kuti wende waulesi. Koma mwene iwe amwene utayesesa mwene kuyesesa tu. Kuyesesa tu. Ata. Ziko lusamva kulimbikira mani. Why? And amena kupanga bwino. Ndamena kumabawo. Amapanga zina ndezi kulenga tukuke. No. Olimbikira azija bwino. Bible meja kunena. Osagwira ntchito sana. Asaji. Iwe ngati wagwira ntchito ku Malawi. Wena ukamenya shopping. Wena ukamenya shopping kunoko ndimene yoyo. Nimata kutuwa mbu amwe nematope. Mwenye investese kunoko. Nimatuwa mbu nematope nangasema pelekea matope. Koma ndikachokapena mujabwe nimatenga trole yanga. Matope yanga aja ndipo nimazaza trole ya mwenye vimikaka, vinyama, vimajuifi, vimazira. Ndikafuna so vimawaso pati. Koma ndili mbutu. Why? Kunoko amapanga respect. Mungu apina ogrenship. The same with Malawians. Ukakala mulesi sumaja. Amina zija na zisuka mama wakaleno kwa hasula mwene fake zikuteka zikumateka. Ndeni kumachoka bana mama wa tunga hasula hapo bwana mabaya ni majumbo. Koma ndililio mabaya ni majumbo ku Malawi. Muntu ukatuke bonobongo ungatuke sina majumbo bana. Yego ngatuka ni jumbo tu toka to mujina ngemu jande 100,000 ndaka lero. Jumbo 100,000 ndaka lero abita. Amene ziko la njala mwene. Ziko lo susuka. Kungomuza nkazi kuti asete tabwela apa. Kungomuchira restaurant na in town. Asete tabwela pa stake out. Zoba nyese lunch. Uboza. Pisa apa uboza. Tekanya ziko limene lolo. Lo mona ngati kuti muntu kachewere mbata nakachewere je ukazi ngaicha. Ndika nkhuku yandi yo udibana pala kuvula bandi. Ziko limene lolo. Umphawe asi. Nanga simba nyumba manya msima mwene sima nyumba mwene. Waso nyumba zonse kuti uzibeze mani. Hangu kali abani zimasamba zina zake basi nakeji. Ninkazi awo nemene nyumba baja bali zimasamba ina aje ku akumwita na kuti tabwela ku basi ndikuti kula maita kuvutika ndini ina ata kunyengesera sopo yemwe. Kutenga mimba kuti mamuna ujande kwati azithandu basa sopo. Nizita kujeka bread ya chani. Mbawi. Yosimale baba baje dada nezuko mene mwazi. Roma ndo dada uchi ya Facebook. Kungulia dada nkazi kunyenga. Ai nego bala bala kwa sana zo ku Russia zia somo kwa Africa kumaza nyenga kazi osimena. Simada baya. Paka bala zungu. Mina amabanjira kazi kumala.
anyingana naye kumene amwenye akunyenga kazi kwambiri mayi kuja even iso ababanja nde inu are you proud yokuti anthu azibwera ma foreigners azitipanga violate chocho madipangira violate ana athu asikana athu amwenye ndopanda ntchito kwawo kweisha kaku Pakistan kopanda adi kakunyenga mayi kuja alifaka kaini ndrama kumangu bwera anthu madipangira violate kuti ife patoka tibe ujeni pride yonena kuti as men we can't live like this. Enough is enough. This is not masangala kumazemba malandrodi kumazemba mabiruzi kumadulidwa magesi because of umphawi mamuna osabasido ndatanduze ne mamuna bena abasido ule mukumayo ni mkazi wake ni ndani ziko lokuti men are not respected. I say they have stripped akuvula ni manhood one. As a man, you don't have a say because ziko la no mukala mu mango secretary zopusa. Mango secretary zopusa. Mango secretary zisiku. Kuma kiti at the end of the day I say ni mamuna utio kuma amena kuna kuti ni mamuna mwene. Ndikuimba buno batawa. Anangana kujesa buno 1 to sate no ngongole. Mabiu zanga kusidu kupea buno bwino. Ndi anthu angati? Ndi omwe 545. Zindu sizili bom Malawi. Anthu amajera ngongole. Chisango bakira ngongole. Ziko lango nunka mani mitembo. Anthu akungomwalira mwene. Chipwirikita mwene ziko. Nola. Maliro limbwe. Kasiko konono. Kasiko kakono tu. Vi maliro mbwe. Manda lango zenzidatu mani pada natseka nakasegula ina mani. Manda kuno ndiuko. Zanomo amwene zanomo. Sizanomo inu. Sizanomo. Mukufa tumene. Mukufa menemo. Tente konzeni menemo. Ndikukuzani. Dziko lemene lolo kukuphani. Anthu amene ali kumene kukuphani. Ifeyo ndi mulanga mfiti. Tikazalowa tizalanga mfiti zonse. Usekelera. Lebe kusekelera mfiti ukona put Malawi first. And aliyese amene ali against Malawi ni ndani watu zatala. Atala. Munthu wako muziyo, munthu wambayo ndiye ndizampaka protect uti. Amene ndiye Malawi amene. Ndizampaka protect. Ana anthu ovota azakha usanga ndi vote yawo. Chifukwa anthu amene olowamboma azapanga za iwo. Za anthu. Zofuna za anthu. Basi kana ndi mene. Traole abanga zofuna za anthu. Munthu osaphunzira. Jomo munthu osaphunzira. Akugenda bulu muno ngati meya akupanga za anthu. Why? Andi chikondi. That's all you need munthu chikondi. Basi mva mavuto anthu ena. Odziwa mavuto anthu ena. Andizima ndinabisa kuti munthu kuti mavuto mukwaziwa mavutikapo moyo mwana. Ko mukalo maiwa. Kanga kuti njala ija simukudziwa. Kanga kuti umphawi ija simukudziwa simakhala choncho ya. Kumadziwa mavuto anthu ena. Kumamva chisoni anthu ena. Kumabanga makhala munthu of service to others. It's not about me. It's not about you. Life is bigger than you. Malawi is bigger than you. You are just the two. And nobody here today, gone tomorrow. But while I am here, if I can do something that will last in the service of others, this is what we know. Don't say don't be the Zigo the Pasisila to Nalipeza. They don't let it get in the head that power is just an illusion. But you can use your power to make a change. That's all we need. Doesn't matter that Masura Jamba Mukakawanuku, Mama Mukakawanuku, Mabangajan is in Shito. If you don't go from Muru, Malawi. Can you save Malawians? That's it. MYD. Malawi Youth Democrats. Dijibani, Chaifaji Yamata. Oh, me that Obanizo Pusa. Oh, me for the Ziko. That's it. Amene atabwere ndine kugwira nane manja. Zizakateka. Amene ndamene alazakhala bani pamibando. Kugwira ntchito Malawi. Basi. Wena kasaba kubuseni kuti isimafunika ma degree, isimafunika chani, isimafunika uterekayo udikire kai zaka 50, iwe mwana iwe, udakali mwana iwe. Traole bwa.
anizaka zinga koma kupanga cha ndiye mukanene kuti ife iya imene ndi mindset yopusa imene ndi mindset yopusa ife tatopa ndi kukhala njira. We want to be the head. Remember China na chimodzimodzi inasekedwa kuti imene iyi dziko limene lili ndi sick man of Asia, and Japan inabwera kusapanga take over ya China. Ka Japan kaziko kachoche, China chiziko chikulu. Pano pa China sunga iwezi shit inamva manyazi itasekedwa, ndipo every Chinese zinampweteka as a Chinese, and pauka anapanga chiganizo chona kuti kwembele ndipanga ni China kukhala number 1 paziko pasipana. Panopa ziko number 1 si America, ndi China. Di China. They made what? They made a decision. They face as my zidipweteka. Tikamaona John aja akumanga zidipweteka. Zipanga manyazi. Tikamaona kumatamangisa cha Trump, kumatamangisa zidipweteka zimba manyazi. And we have to do something, maybe. We have to be doing something. Oh, so na kuti kwatu kuchini. Tabana muzone masiti ndia. Tu na manichina. Choncho nozungu njeno matokana pasi no table imozi ndikumapanga naye negotiate as equals. Why? Because you are money sana nzungu uja kuti weso ndikani katundu paweka. Koma mafuna kuti azungu aja akupanga treating ngati ma equals koma ino ndina ni inferior. And you wonder why ama ngoti khomelela. No, we have to prove. We have to prove ourselves. Kuna kuti we get out. Libina nchi America. We are a sovereign country say. We are self-sustained and self-sufficient. Sinofuna ziko lina nonse tili popo ne ino bakanizana. Kwa mind twese Trump amatukwana kuti nyoza kwa umo na president wa umayi kuna akupita kuna kuja akatani pano safe stela liku ndi mkazi wa Trump muntu uda matitukwana kuti nyoza mpana panobe tikudikira America ithandize kwa America jase kuti nyoza tilibe kuti itizimva manyazi